Pob lwc i'r odds yn Wakestock, amser ar gyfer Pic Sion Harri. Diolch yn fawr. Daniel Glyn yn cadw'r amser. Diolch. Ti'n barod? Ydw, grêt. Ti'n ma'n bod fan'na, yn dweud? Ydw. Na, fi'n iawn. Dim fi wedi gofyn fi'n cael. Nawr ac yn y man, os ti'n dda. Ein artistyn ni'r wrth y son, Malcolm Allen, Gethin Evans. A Herydd o'r gynulleidfa, Blaen Slais, dangos dy dalent, fyd. Tafod? Ti'n gweld? Na ni. Cynulleidfa'n dyfalu fan hyn, helo i chi gyd. Reit. Dyma gyd chi'n gofyn wneud yw i, wel, munud ych chi i roi, i gyfleu'r geiriau yma ar fan hyn. Dim geiriau, dim siarad, munud sydd ych chi, oce? Ti'n gofod wneud hwnna. Oce? Derwyddon! Mae damser di dechrau nawr. Hwnna'n anodd. Sa'n gwybod sut ti'n mynd i wneud hwnna. Oce. Gorffennaf! Ie iaws! Gorffennaf. What? Gorffennaf. Spooky. Fine. Right. Oce ta. Dych chi ar yr un i'n meddwl? Ie. Bach o telepathy. 4 eiliad a pwynt 5 dim. Pob locwise. Efe na cyfle yma? Na. Mae lana. Ie, 4 eiliad 50. Mari sy'n gwneud y cyfle yma fi'n meddwl. Right, Gethin. Dwi'n cael ei geiriau yn hwnna, dwi. Na. Oce, mae dy amser di yn dechrau. Iawn? Iawn. Nawr. Rwan! Bunk bed. Oedd rhywun yn agos iawn gyda cysgu fyna. Siesta! Nath rhywun wedi deffro, do? Right te. 16.62. Heledd ar y blaen, Malcolm Allen. Smerydigaethus. Ie, llasmeirio. Munud sydd y ti. I gyd o 4 eiliad. Oedd amser di yn dechrau. Nawr. Rwan! Box. Gloi! Be ti'n neud? O! Tiddlywings. Rhoi blew mewn box. Derwyddon! Cemeg. Experiments. Chechio at gwael stuff mewn box. O! So beth ti'n ei Pacio. Nagi. Tablu. Ychwanegu. Box boy. 30 eiliad. Rhaid clywch chi. Llun yna'n rubbish. O, iawn, iawn. Bin. O, bin! Bwrias! Bwrias! Diolch yn fawr! Be sy'n bod nawr? Gael eich wneud. Sut iawn maen nhw'n cael geiriau fel gath nhw a fi. Gath hi'n gorffen nawr! Iawn, na rhywbeth mynd ymlaen. A dwi'n cael sbwriel. Malcolm, cardyn coch fyddi os ti'n cael ymlaen siarad fel da. Sorry, Right, dyna ni Heledd sydd yn fyddigol, 4 eiliad. Ie, 4 eiliad da iawn, Heledd Tafod. Ie. Mae'r dirwyddon yn barod i fynd fel ni wedi clywed, felly diolch yn fawr, mwy o Pic Sion Harri wrth nesaf.